Kamunaga saka vaVunisa i Valelevu. Vua na turaga na Vuavua i Namuira i Davetaniyawa. Valelevu i Agualevu yani. Valelevu i Nalumi. Vua na nodra itikotiko na turaga na Tui Taki. Sa na dau ni volavola vei keda na mataveiwekani ena mataka vinaka ni siga nidai. Dau veilomani ena veilomani veitacini. Dau veisiviti ena veivakarokorokotaki. Koya na vica na siga sa kora, sa ciqomi saka tiko na nomu itukutuku. Noqu turaga, savu saka tiko ena noqu itukutuku, loma saka noqu vanua i Nawaieta, nodra itikotiko na gone turaga na Takalai na Kaseleka. Vake saka na dei ni tukutuku ena kena qarauni ka maroroi na noda itovo vakavanua, kena vasulumi tiko na noda itovo meda kua ni takali mai ke. Ena kena cakacaka ni veivakatorocaketaki, nodra maroroi na isolisoli ka volai tu ena dauvola kaubula ena noda veiyasana. Mataka vinaka ni siga nidai, muruiga tiko, sa ru cabeti kemuruka tiko mai na itikotiko ga vakaturaga i Nawaieta, nodra itikotiko na turaga na Takalai na Kaseleka. Kena matadra veiwekani sa murugaca tiko, sa vakatokodra tiko mai na mataka vinaka ni siga nidai. Kerei saka tiko na veivosoti. Ira lako tiko mai vakabogi. Kila ni dua na ere cabeti kemuruka tiko mai vakabogi noqu turaga, e mini levu na ere me vake na kena inaki. Ka muru nanuma tiko. Kerei saka tiko na veivosoti. Sa dua saka na iyau lailai sa tiko na muri serau. Sa no vata kei na dua na yaqona sa votokai saka tiko me sevuti saka tiko ni muri vanua. Kena cabeti saka tiko mai na muri lago tabu ni vale ena mataka vinaka ni siga nidai. Koya sa dabe saka tiko na solisoli. Sa ru nanuma tiko na liga ni veiroqo me sa mai vakamamataki tiko na mataka vinaka ni siga nidai. Kerei tiko ni muru na ciqoma tiko na kena yalo vakaturaga, kena yalo vakalotu ena mataka vinaka ni siga nidai. Muru mai rogo saka tiko na noqu turaga. Mai balabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga, na ivakaraitaki saka tiko ni iyau ka ru cabe tani tiko mai ena mataka vinaka ni siga nidai. Sosoraki vakaturaga saka tiko ena vanua o sa vakacabokore kei na kena imuri. Katu.